Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut setze mer d'Këschten op déi richteg Plazen. Riets an der Mëtt, dat ass hei. Ënnen an der Mëtt, dat ass hei, an der Mëtt, dat ass hei, uewen an der Mëtt, dat ass hei, uewe lénks, dat ass hei. Lénks an der Mëtt, dat ass hei, uewe riets, dat ass hei, ënne riets, ënne riets, dat ass dann hei, sou, an ënne lénks, dat ass hei. Also nach eng Kéier. Uewe lénks, uewen an der Mëtt, uewe riets, lénks an der Mëtt, an der Mëtt, riets an der Mëtt, ënne lénks, ënnen an der Mëtt, ënne riets. A sou kënnt der dann elo all Bild beschreiwen. Zum Beispill uewen an der Mëtt ass eng Fënster, ënnen an der Mëtt ass en Teppech, an der Mëtt ass en Dësch oder e Canapé, ënne lénks steet eng Steeluucht. Passt och op d'Inversioun op, he? Also riets an der Mëtt gesinn ech e Schaf an net ech gesinn. Riets an der Mëtt gesinn ech e Schaf. An der Mëtt, au milieu, uewen an der Mëtt, en haut, au milieu, uewe lénks, en haut à gauche, uewe riets, en haut à droite, ënnen an der Mëtt, en bas au milieu. Ma da kucke mer elo, ob dat och alles esou richteg ass. Ech setzen e bësse méi erop. Sou, gesitt Der et besser. Also, kucke mer, ob dat stëmmt. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, een, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!